Na trioblaidean aig Sioraf. Tha sinn ag ionnsachadh mar a tha beathaichean diofraichte agus coltach ri chèile. Cha robh an sioraf toilichte gun robh amhach fada aige. Cha robh an turtar toilichte gun robh amhach goirid aige. Rudan as urrainn sioraf a dhèanamh. Chì iad tòrr. Ag ithe measan bho chraobhan àrd. Tha iad làidir. Rudan as urrainn turtar a dhèanamh. Chì iad tòrr rudan air an talamh. Ithe measan bhon talamh. A' falach. A' snàmh. Dè am beathach a b' fheàrr leatsa a bhith, sioraf no turtar? Carson? Dèan sioraf no turtar. Nuair a tha e deiseil, leubail pìosan den bodhaig aig am beathach mar seo. Amhach. Casan. Earball. Cluasan. Amhach. Earball. Casan. Faodaidh sibh stad an video an-dràsta fhad 's a tha sibh a' dèanamh an sioraf no an turtar agaibh. Bha an sioraf agus turtar diofraichte. Ach 's e rud math a bh' ann mar a bha iad diofraichte. Smaoinich ciamar a tha thu fhèin agus caraid diofraichte agus carson is e rud math a th' ann. Chan e rud dona a th' ann a bhith diofraichte idir, ach rud math. Dèan dealbh dheth fhèin agus caraid a' sealltainn mar a tha sibh diofraichte. Seall air na dealbhan seo. Tha nigheanan ann le gruag pinc, gruag orains, gruag goirid. Tha gille ann agus tha cù aige. Tha clann ann le aodach diofraichte. Dèan dealbh anns an jotter agad dheth fhèin agus na caraidean agad.